Tiang taru mangkin saking purwa margiang dumun. Taru. Lem kesanga nyaluk sandal Swallow. Ngomong! Nggih, Ida dané sareng sami. Sampun milih tiangé. Salah tiang. Nah, pas nggih, cocok boleh. Yang masih ngadeg bunga. Oh, ngadeg bunga masih. Ah, ngadeg bunga di Pekan Badung. Oh, Pekan Badung. Hah? Ngene. Aduh, jelema hidup. Nyak, nyak. Oh, Déwa Ratu. Ah, yang Nah, negak, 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 negak. Tenang, tenang. Om Swastiastu, semeton sami. Uling di daerah Denpasar Selatan, to, suwung. Kursi kan mererot. Tiang bu paling sané mau ngajak penabuh tumben ke Denpasar, ungkon ke griya jeg di Panana ngenah to. Gini, Bu. Pergaulan jijik akasaka gén ajak Grahadi. Ni griya mani dulu rajin-rajin ke griya nunas penglukatan, pang nyak segeran bedik, cang bu pang 16 melukat di griya, nu masih kéné to. Kalah bin pilkada ugané to. Anak pejalan hidup to. Makanya raga jujur tiang éling ring pangandikan Ida Betara Kakiang to. Pas ngayah nopéng munggah Ida di luur Pasek Tojiwa di Pura Agung. Kayang ni nak ke griya ngayah pisan. Nggih. Da nak pisan gén pang lebihin nak Ida kagé to. Nah, yang penting seger, betepuk, pengiring Ida, okan Ida, sapunapi, Pak, kénak, nggih, tiang ampun, kénten. Dan maksud bapaké kénak, tiang ampun. Ternyata Pak kénak parab. Nah, setungkara semenjak beliau ngisi parisada, nah, kénak-kénak sajalah parisada to. Nak uling adan, nak lingsir mula kéto. Ngaé panak pang nyak seger. Nyoman kénak parab. Jaman pidan kéto ngaé panak papat, 15 kéto lah panak, pek kéweh geledag, geledig, geledug, gelebet, gejar, gejir, gejur, gejer kéto. Makanya ngelah panak papat, so, jaman PDAM, adan-adan PDAM, bepanaké Wayan Ledeng. I Nyoman Kran, modern bin bedik, alusang I Wayan Ledeng Asmara. Dadi wasit to. I Made Krantiano, I Nyoman Piparianto, I Ketut Meter Yawan. Bin lah paling besik, I Wayan Balik Segel. Manyah sing taén. Makanya yang ngraosang hidup di Bali, di Bali niki nak magenep ada. Ané kéngkén ada. Ané demen sembahyang ada, khusus demen sembahyang ngelah akun spiritual. Jak sembahyang tulén unggah sing taén unggah ngajeng, mirip sing taén makan, terus sembahyang. Ada ané demen makan, akun TikTok né jak makan duén. Semengan tepuk mara buka TikTok, makan, bé cair. Bin makan urutan, bin makan saté, makan duén. Mabakti sing tepuk. Ané demen minum, jak minum duén. Uling Chivas, wah, Black Label, Red Label, wah, lengkap minum duén. Nak makejang misi. Nah, kalau gumi Bali niki nak antik, maka tiang besanina kén Ida ngap, ingenan pangandikan Kakiang. Nggih, nggih, punapi Kakiang, idup iraga di Bali tetelu gén. Saja, seken, Saraswati. Besik yén mula saja iraga nyeranang swadarma, apa ja gaé misi. Nomor dua, seken. Yén suba madasar ben seken, astungkara apapun itu terjadi, walaupun belum hari ini, mungkin hari esok, mungkin juga di kehidupan yang akan datang. Nomor telu, Saraswati. Taksu sing kal mencegang begitu saja, yén sing madasar ben melajah Sang Hyang Aji Saraswati pinaka ilmu pengetahuan. Ni pelajin ibuné. Gitu, oh, nggih, nggih, Kakiang, nggih. Yén sing mayantos, sing nyidang. Nggih, Kakiang, nggih. Makanya inget ya. Nah, hidup nak montor, di Bali makanya orang kadi itu wikan widagda sajeroning sastra kahuripan kapranyanan sakadi petapan Ida Begawan Bisma. Budal ka sunia uning itu. Taki-taki ning suaka guna widya semara wisaya ruang puluh yang ayusa tengahing tua satu wacana gogonta patilareng atma tanu paguru makejang pelajin. Masa kecil, masa melajah, selegang melajah. Itu makanya tiang niki 9 tahun kuliah melajah gitu terus. Tamat sing. Nah, gitu udah nyak nanangi selegang cai melajah, melajah sing tamat-tamat. 9 tahun kuliah dadi wakil bupati, Bung. Sing. Dini koné ci di griya ngaturang apa petang ci ke dini metutur, mau apa adané ci dini ngemang tutur tinggal cek. Beking cang hebat. Nyén beking ci? Ini di belakang. Nyén? Ketua Parisada Kota Denpasar, Jero Mangku Arga. Oh, ayo. Benar, ané mudeng putih tuh. Oh, mangku tuh. Mangku tukang terang di samping nih, ané maperucut tuh. Oh, ané maperucut tuh. Jero Gedé Pekuyangan, Jero Dukuh Tektek Pekuyangan tuh. Berarti timpal-timpal ci ngap Jero Gedé, mangku. Ané pengusaha bis tuh di samping itu. Nyén? Sekjen Mahagotra tuh. Oh, pasek Mahagotra nih. Wah, nuk ci tuh. Yén di Tabanan, yén di kéné, Sekjen Mahagotra. Sing tawang dah nih jojo takonangan tuh. Nah, kan di Tabanan takon ujang. Cang sing menang di Tabanan tuh cang takon itu tuh. Nah, ben misi kéné ben nah ben cang di Pekuyangan. Iya, iya. Tenangan mi 5 tahun ulang atau beli kang ngudiang kang nukung cang masih sing kata. Sing. Nah, kita san beli mangku. Tenangan ngap bin limang tiban jumunin bin. Si ongkon jumunin bin cepok kalah. Makanya bin 5 tahun cita-citanya cang mediksa. Yén mediksa ci harus dadi tahap uling betén dadi mangku, dadi jero. Empo mangku. Oh, mangku ci lah. Mangku kayang. Mangku ci. Mangku kayang. Kayang iki. Ci ben. Bo mangku ben misi ci. Awak-awak ci mangku. Oh, sing dadi ngoran ci di Denpasar. Ci, ci, ah, berarti ké dadi mangku sekarang. Ci ké harus. Iya, Denpasar nak itu nyatu. Eh, ké dadi mangku sekarang ya, Kleng. Ké no, aku baru tahu ké jadi mangku no. Kleng no cing, sapa aku ngundang ci no? Ya, waktu ké mau Gaul san begitu. Ya, waktu ké mau wintan aku gak ke sana ya. Ya, ya. Waktu itu kan aku puas sama ké karena kurang ké ku yang mitroin. Tuh keras-keras ngomong gitu. Tadi sing keras-keras ngomong gitu, halusan deh. Halusan ya. Halusan. Kan waktu itu ké sama aku sedang senang di Pak Cepol gitu. Duh, sama tuh. Dadi mangku. Ini mangku. Oh, mangku kayang. Kayang engkén. Kayang jani sedang ngugu. Oh, tapi kan mau winten sih. Mau winten. Ci, ku engkénan ada nak ngugu. Mun dadi mangku memilih ci ngantebang banten. Yén sing kétoang ci mara kan langsung cang ngantebang pras gelungan. Oh, biasa nak cang kon ci ngantebang pras gelungan. Ini lumayan tuh. Mara tepuk ci misi sari satak tali mara ci cang. Ban. Ibi di Karangasem ngigel. Engkén nyang ngantebang pras ci gén bemertolé cang 7,5 misi sari tuh. Nah, tergantung kewintenan cangé lebih megelo soalnya. Oh, malunan sing mawinten. Oh, tahun 2018 winten ya kaki yang pindah di pura. Pura ija. Di pura. Oh, di pura. Mana ci mawinten di Akasaka? Nah, niringan kan melenan. Yén ci dadi mangku. Misi ci ben. Ah ya, kalau ké jadi mangku. Dawa ke isi ci misi. Oh, sing dadi ngoran ci ya mangku. Sing dadi yén bu abong igel do abone mangkune. Oh, sing dadi. Jang langsung tang bet di jumah. Oh. Yén mila-mila abo cing igel mangkune jo bakat ciciang ben kena susah dupa drawa nyanan. Ben nyepuh ben. Oh gitu. Oh. Artinya iraga pang nawang di tempat iraga nih. Oh, jarane di griya, nak griya. Oh, griya. Apa madan griya? Apa tuh griya ngap? Nah, tuh takonin cang ci, apa tuh? Wah. Griya tuh apa? Graha ya. Graha ya. Graha. Graha itu? Umah. Iya tuh. Sang Hyang Aksara Siwa. Sang bang tang ang i. Sang. Sa ba ta a i. Sang bang tang ang ing. Oh, apa artinya tuh? Dasaksara tuh makala melajah tuh sa ba ta a i, i di tengah. Nama siwaya, i kelawaning ya, makanya madan griha ya. Oh, tuh dasaksara. Dasaksara tuh linggih Siwa tuh. Oh, yén dasaksara linggih Siwa. Linggih Siwa di tengah, makanya yén asal di tengah aksaranya ya. Iya. I kelawaning ya. Oke. Makanya minjuk mulih kebitang di tengah, ya pokoknya. Nyén tuh. Ya bani di tengah tuh. Midahan satuan ci bingung cang artinya. Ya, Siwa, makanya melajah sastra sang ba ta a i nama siwaya ya di tengah, makanya graha ya. Berarti kalau aku jadi mangku besok aku harus hafal juga itu ya. Harus hafal kamu, jangan mangku jadi mangku Ratna Mangali. Géngkén Ratna Mangali. Enten apa mangku ngadepang banten sesari limang tali? Oh, yén mangku limang tali sesarin géngkén mantrane. Itu benang. Mau Antara makengan ajak sing ikhlas to beda tipis to. Yén ada lantas masari bén roti. Apa to? Selaé. Alus, sering ké yang molesang selaé di roti ya. Oh, mungkin keras to selaé. Oh, yén selaé sing mesti kleneng, Ngap. Sing kleneng 18 paling mudah jani. Kleneng satu. Yén to jangan selaé kan bin 16275 norok to. Kanti almarhum mangkunin nu nganggeh kleneng. Yén ngantepang mesti kleneng kuda sarin. Minimal getah nangka. Kuda. Ket. Oh, ket. Ket yén nyidang, bena nyidang, bena nyidang munyin barong. Oké, gén. Tak, tak. Oh, yén satak sarine. Wah, to jeg dupa apesel pakati simpatan. Kéngkén mantrane. Munyi orang ong, to ong, ong, uli di bibih ke kolongan kanti ke besen pungsed. Ong. Oh, misi kleneng. Halus kéto keyboard ci misi kleneng. Nah, kayangné cang odalan di Merajan, kadung kleneng maservis, keyboardé silih nah. Anggon cing ujang. Anggon kleneng, halus san idupé jani to. Makanya cang berpikir bener. Ada nang modalé ngalih bondrés, ampunang pang gamelan, pak keyboard ké nanggung. Ih, nang gumi cangé. Misi gamelan, no? Coba, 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 coba. Wih, lengkap ké. Wih, misi gamelan koné. Misi, né buka. Inggih, sané margiang caru mangkin saking Purwa margiang dumun. Macaru. Lem kesanga nyaluk sandal Swallow. Dia gogoh. Ané lén, ané lén, ané lén. Ané alus-alusan sing ada né alusan men bedik. Di Denpasar sing angklung, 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 angklung. Mungkin kéné pelebon angklung, angklung. Coba, coba. Oh, canggih. Canggih. Diapin yo selem canggih ngapa? Oh, gitu. Ané alusan ada, Ben. Rindik gitu. Bang, idupan kéné, yén né idupan pasti rugi, Ngap. Ada gitu. Kenang di ngaji. Iya. Tak untung, tak untung, tak untung. Tapi tergantung masih né mati. Iya. Iya, né mati itu orang yang berpengaruh dan pernah berjasa, lén gendingané. Oh, lén. Mamuit, gitu. Yén sing berjasa. Ané kelas-kelas cis dadi petain bungut, lén gendingané. Kéngkén. Mamiut, gitu gendingané. Bisa dipetain bungut to, sing ngidang mamuit, sing ngidang berangkat to, mamiut to, sing ningang munyi to. Oh, misi angklung to. Coba, coba. Ada gamelan halus. Gamelan-gamelan lén, drama gong to misi, penyiar to misi. Wah, lengkap nih. Ih. Begitu mau ci jauhnya mulai, Bapak. Ini kan, ini kan sing ngangon penabuh mai to. Oh, lén bo mucelep di gangé bin kau ke. Oke, ini adep gamel wani. Aduh, adep to. Nih, sing, pae sing ngéngkén, cang bongorin adep gamel nih. Hasil adep gamel nih, dum pisi. Cang bang 25%. Nyeng lah gamel nih. Cing lah. Cang, yén cang ngayah kija-kija gamelan ngabo, kadang-kadang sound system ngabo, kadang-kadang kayang wantilan ngabo, cang. Adi bisa. Gua biasa ngemang ibah punya bila. Oh, uga né cimak ngemang ibah, koné adi sing ket-ket yo macam tu. Nak bo ibah tu. Apa nih, Bah? Pura naké bang cang ibah, nyo basana saka pat, nenem saka misi tiing bin dua ibah. Oh, nyerong ké. Ibah tu. Coba, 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 coba. As. As, tu lengkap. Chelsea, nah, sana. Cara penyiar. Tapi bisa di penyiar. Bisa, bisa. Oh, iya. Cara radio-radio jam 6.30 semengan, Ngap. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sareng sami, ring jero pagenah semeng puniki, katemu malih sareng titiang ring frekuensi 87,87 FM saking Radio Griya Prabang. Ring kala puniki titiang aturang parama suksma ring semeton titiang sané sampun pegata ring semeng puniki menawi wénten para atma sané kantun gentayangan, sané pacang ngiring pamargi di Betara Kakiang. Menawi wénten sané pacang mangirim-kirim kabar, durusang-durusang niki ring pesawat telepon 081337875267, sareng titiang kawit titiang saking Cang, cang nelpon. Nah, ci nelpon. Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, titiang sareng Kapuk niki sareng sira? Titiang sareng Golden Sengap niki. Oh, Bapak Sengap niki? Inggih, titiang. Sané saking Tabanan? Inggih. Sané dados wakil Bupati Gagap? Inggih, patut. Tiang dados kirim-kirim salam? Dados. Nggih, titiang kirim salam sareng semeton titiang ring Tabanan sané sampun memilih Pak Sengap, nanging Pak Sengap setengah ten dados wakil bupati. Nggih. Dados tiang request lagu, Pak. Dados lagu napi, ya, Sang? Lagu Semut nika, Pak, wénten? Ampun matunjel nika, nggih. Nggih, ampun matunjel nika. Yén ten wénten lagu Semut, wah, lagu ané Badengan nika wénten? Penyanyiné sampun leketek bangka nika, nggih. Swastiastu, Bapak, sira né wastané, Bapak? Titiang Kapuk. Bapak Kapuk, dados tiang nyelang bungut Bapaké jebos. Adi saklek bangka. Sajan bo tawang lagu Semut. Bo kalah, cang. Sing kéngkén ci kalah, yang penting lagu ci kan viral. Lagu ci to viral Bali kija. Cai kija-kija cang melali lagu ci viral. Semut, semut, kija lakun mulih. Tembok bolong jani buung dadi wakil bupati. Sing kéngkén cang apané buung kan bani mencoba daripada ci uyut sing karuan di medsos mapeta tulén, mencoba dan berargumentasi sing bani apa gunan ci idup. Kalau Anda punya gagasan, tunjukkan dan buktikan. Masalah kalah menang itu urusan belakang. Yang penting Anda berani daripada ci cara entut. Kéngkén entut. Memunyi sing, kewala boné sepet. Nah. Makanya ya asal bo ci produk entut, berarti kelas berpikir ci kelas songjit. Ci sing nawang, cang produk memang cang demen ngentut ngap. Tapi cang paling sugih ya, Maca. Dija? Di Keramitan. Adi bisa? Cang bo sing kuangan entut. Wah, itu sing sugih adané itu. Apa? Bebangkan adané hidup itu. Nah, tapi dinget ada né payu. Apa? Koné ci bo ngaé setelan anggon melantik. Bo ngaé jas, bo langsung ke griya, ke kaki anggon tirta. Oh, tirtain jas. Anggon apa jas sing ngap? Anggén melantik kaki anggon kéto, anggon Ida nyeneng. Mendas gitu? Pak, begitu tanggal 27 semengan pemilihan, menang cang semengan. Semengané menang? Menang kelot. Nak delot TPS itu. Tanggal 27 malam? 27 sore jam 4 betawang iba kalah. Hah? Tanggal 28 anggo jasé. Oh, anggon ci kija? Sing, buka jahitanné anggon jas hujan. Né, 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 kudang DPR ngaturang langsé né bisa melen-melenan warnané. Coba pikir. Griya Agung Beraban sugih né kudang macem langsé ada né, uling langsé kanti kasa sisa to. Boné cang pragina muka langsé sing idak adi katos makancing jaum di muncul né. Pantes sing to né pikir cang né duni. Ané kikit. To pesan, beli, Pak Guru Kenak. Guru Kenak. Pak Guru, Guru Kenak. Oh, yén jumah cang guru to nak ngajah-ngajahin kan Pak Guru adané. Iya, né ngajahin, ngajahin umat bagaimana umat itu bisa bersikap, bertingkah, atita, watamana, nagata, trikaya parisuda, ragané ketua, Oh, Guru Kenak. Ketua Parisada. Oh, guru. PHTI Provinsi Bali. Wih, hebat. Makanya asal boja ragané sing perlu nakonang kabar apa, punapi Kenak? Kenak to. Oh, gitu. Jani busan ketua bocah matakon, guru, wénten kamar mandi. Oh, ada, ada, tenang deh, tenang deh. Iya, Mak, nih di belakang. Meken cang ke kamar mandi, bingung cang. Tadi bingung. Uling dini medrel metutup, kija lakon cang menang kemur. Né misi kasa, dini medrel. Ngenceh di belakang. Ikan ceran tiang guru, gampang, sing idang liwat kemo, penekan né kasa. Penekan cang kasa. Deket ditu bo tawang ci. Pang sing ngenceng-ngenceng, gampang carané. Inggih. Kulkas berkas kakiangé to celepin, sing ngenceng-ngenceng. Kulkas apa? Ané kotak batu. Kulkas apa, Kak? Kulkas bekas kakiangé to. Bekas kakiangé? Itu yén bekas kakiangé. Hah? Cang bakat ngejang es krim, san. Langsung es krim ci sing kampina sing. Apa? Sunia lokal gitu. Pemereman kakiang sekonden pengaskara to. Cang kadén cang kulkas es krim, cang, cang es krim malah cang ke es krim. Beku kan? Beku. Oh, nah. Budar cang to es krim to. Nah, sing engken misi lah tirta penembak awak. Kadén cang es gitu. Dija ngencel lantas? Ke belakang. Ada WC? Ada. Misi WC, luung WC di griya. Luung di griya. Oh, pitu gebyok. Ah, sing pitu gebyok. Pitu gebyok. Triplek. Hai. Ah, triplek. Mara ubetan cang byok. Ternyata seken griya di Denpasar sugih-sugih ngap. Sugih-sugih. Otomatis pitu gebyok. Otomatis engken. Kabyok Kreo. Terus sing otomatis gili-giliné usak to adané to. Oh, paling cang ngeling engselné. Ternyata engsel kamar mandi griya memang cek sangat, sangat luar biasa. Misi tali rapia meneng tuun, misi paku barahan. Nah, soroh pasek, pasek kinaraning pacek, pacek artiné paku, to bepenekek kamar mandi pasing. Jani yo celepang cang, yo celepang cang engsel paku barahan to. Boh né denget, Nini ada sanjata tadah bang, kéné cang. Tadah bang. Tadah to artiné amah, bang to barah, né sepaku amah barah né. Celep. Sing lah nyak nyantol, terpaksa cang ngenceh kaya kuluk. Inggih. Besik ngisi oyan bongol, ané batis cang kidal, anggon cang ngaplak kilat, plak, cer. Mendingan. Meken nyam. Inggih. Bak misi, keran misi, cédok misi, yéh sing misi. Gumi dini tenget di Griya Beraban. Inggih. Dini kan di Griya Beraban, aduh, selang berubah ngelekas ngeliak. Serius? Dadi bojog. Adi bisa? Idup cang krana. To sing lekas. Apa? To anak Betara Bayu medal. Angin gén. Terpaksa lantas. Siam cang sing ngenceh, binya bang guru kena nyamin. Rurung. Nanti siam nanti enceh aku ya, Ru ya. Sekadi nak lén orin ci nyam. Men sia sing ada to. Aduh, belog ci ngenceh. Mani yén bo tawang ke kamar mandi, trip ke kamar mandi pertama buka keran malu cek. Oh. Yén sing idup, da ngenceh di kloset. Adi da. Di tembok itu seret. Nak nyak duun minjep kan saru nyén kadén mecelep malu nak. Keneh cang kéto, tapi teka di tengah, jeg kepetengan cang. Adi kéto. Misi balon, tapi di jauh. Inggih. Bangka. Adi. Adi. Binjep sumbangang balon itu. Magenep petang ci nah mani yén bo kéto suud ngayah dini, kal kirim cang to kulkas ané gedé to. Aba kija? Aba kumah ci. Adi kumah cang aba? Kan liu ajak jumah. Iyo. Bapa nu. Ado. Ah, mémé nu. Idup. Pekaké nu. Ado. Nah, nyén pa salah satu ongkon nongosin to pang ado. Ongkon ci mati, selaman cang. Nah, idupé montoan gén, lekad, idup, mati, utpeti, setiti, pralina, lina. Itu wajib. Wajib, makanya liu ngelah pipis. Nak sing kal aba mati koné. Nah. Karena pipis terakhir apa? Apa? Sekar Huruf pis bolong. Wah, wah. Jani pis bolong sing nu pis bolong asli. Men nggih. Liu nganggo pis bolong imitasi séng. Oh, séng. To anggon nge pedagingan, to anggon Sekar Huruf, makanya jelema né lekad-lekad to séng-séngan onyong. Oh, to wajib to. Panca datu. Panca. Ini banyak majalan. Banyak majalan, makanya jani do anggon séng. Do. Do anggon séng. Harus ané asli. Ané asli. Bener. Itu jero pidan to, liu ngelah pipis sing kal aba mati to. Liu ngelah baju sing kal aba mati. Oh. Karena baju terakhir apa? Apa? Kajang. Kajang. Oh, telu kajangé. Kajang iki. Kajang Kawitan, Kajang Sari, Kajang Banjar. Oh, ini paling terakhir? Kajang Banjar ini paling penting. Paling penting. Oh, jadi bo berubah. Inggih. Karena ada kremasi kajang ambulan. Oh, kremasi né. Kremasi. Yén cang to sing cocok ya kremasi. Adi sing. Oh, bo cang di jumah cang. Di idup, cang. Di Keramitan jumah cang bo keneh ngaé kremasi, cang sing malu nentang. Saya sing cocok ngaé kremasi. Oh, gitu. Oh. Nah, kayang né, cang ja ngusul ngajak nyaman ci. Inggih. Di suba kapuk mati, jelepang ke kremasi. Makanya to cang renang sing cocok. Adi sing. Karena peti kremasi sing ada gedé. Makanya cang sing cocok. Yén mani nyén ngada kremasi, cang lantas mati, sing cang ngidang macelep. Do di peti jang. Ija. Wadain Arko. Apa to Arko? Tuh ané nganggon ngaba betako to. Mani bo mati kan makesang né. Oh. Bo puun bangkén. Kan udah dalam bentuk abu. Bener. Sing yén moné gedéné sing ngidang nyelepang di bungkak nyuh gading. Men ija jelepang? Waluh. Men ngelinggihan kéngkén pula. Do linggihan di rong telu. Dija linggihan? Di garasené jang. Dija nyidang moné gedéné. Mai Ratu Betara makala inget nak diet, Puk. Cang bo diet. Busan mara picanga jaja langsung ngongol ci. Oh, nah. Kopi, cara dini nak kopi to. Kopi mecangkir, pergina mecangkir, sing cara jumah ci. Kopi gelas plastik. Nah, diapin gelas plastik anggon jumah cang, tapi kan sing nganti 2 jam ngantos nasi to. Yén dini nganti busan sing ada nasi to. Nah, seduk, bo ada. Tapi nu persiapan nasi bo ada béné kondén. Sabar. Minjep banget bé. Bé apa? Bé kang. Né, cara munyin ci raga mayadnya jani harus nganggon pis bolong ané asli. Asli. Yén pis bolong séng ngon nyak beplegat-plegadan ragané lakar. Ané sing jelas makanya nganggon pis ané serba asli. Yén saja. Nganggon ané asli serba asli. Pang sing nganggon pis bolong séng. Pang sing imitasi mani lekad dadi jelema numitis dadi jelema, pang sing dadi jelema imitasi. Cara nyaman ci né, jelema imitasi né. Nyén. Inguh. Adané bo inguh. Oh, makanya né, bo. Inguh-inguhan. Hasil persilangan pis bolong séng. Eng nak bubusan boren. Nggih. Ngayah ke griya nyen abang iba pakaian jeg iba negen apa. Nyemak pakaiane kang ora nyemak. Bareng gini ya. Bareng. Iya ini. Nawang lemu inguh-inguhan. Oh, gamelan, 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 gamelan. Yen sing gamelan sing Sing pesu ya. Gamelan, gamelan. Gamel, gamel, gamel. Bin mani semengan jam 8 berkumpul nah. Gamel. Sing ngalih acara dija ya ada acara semengan gitu nah. Jam 8 kumpul malu. Cang mekelum-keluan ngigel ini nyah cang. Engken. Griya denget sih. Engken. Misi aksara. Apa? Ong. Ong. Ongkop. Itu kipas tuh, kipas tuh. Nah. Nah. Nih. Mulai Sang Dharma Wangsa kal ke swargan nih. Keiring ida Sang Hyang Scooby Doo doh. Wah, su. Pasti baru muruk ini. Cik. Eh, suksma. Sing seken nih banci genan gamel cing sing ngigel. Oh. Nah, aget mi mati sing ci bareng mati tuh. Cik. Suksma yen ngamel nginguh. Yen ngamel nginguh sing perlu lantang-lantang. Gamelne penabuh dong luung-luung, gamelne luung-luung, gendingne luung, masalahne ne pesu bikul. Jin baterai. Jin baterai. Sing perlu jin baterai, kerasan bungut aku daripada sound system. Oke gitu dah ke. Dija cing aturan ayah? Di griya. Bo jadi griya sekenane. Cang matur. Adi lek. Cang merasa korban perasaan. Adi gitu. Oh, jak, anu, semeton jaga bayo. Adi gitu. Kenci jak mangku. Koleng kangin. Bener. Metrek nyamo jaga bayo. Nyantos. Nyantos. Bener. Masuklah mangku. Jero mangku sengap nggih. Nggih, nggih. Durus. Oh, nah, ramah-ramah jaga bayo. Oh, iya. Nah, ramah-ramah. Bener. Begitu ci masuk. Bener. Pak Kapuk nggih. Oke nggih, durus. Nah, ramah-ramah semetone. Mara cangkel masuk. Nengkik cang jaga bayo. Enggen. Pengkung jan borin to mai, saya tinggal tulisan ditu. Enggen. Tulis apa, Pak? Gitu, cang. Tulis apa tuh? Tuh ada tulisan pemulung dilarang masuk. Pemulung sih orane. Si tulis nih orang. Sing ya gitu. Ci itu sebentar sing pemulung. Apa? Perampok. Sing. Luung sekan gong demen. Iya, cang luung. Uling gamel pembuka. Iya. Tumben cang nawang semangat anak-anak truna-truna kene bagus. Tepuk tangan dumun untuk sekan gong. Uling Tabanan ngaturan ayah. Tabanan ngaturan ayah. Denpasar. Ke Beraban Denpasar. Bener. Kayak niki, Belinguh ngajak nggih. Ija. Pentas akene di Art Center kalajak. Oh, kakak ngewakili PKB. Aik. Ngujang. Nuduk-nuduk botol Aqua. Nang ci, kene luung-luung penabuh. Luung, sekan nih. Mau bareng ke dini tawang. Enggen. Dija kaden mbok leto lakune. Mbok nyen. Oh, kurenan Mang De. Kengken tuh. Kurenan Mang De nu dadi jaga bayo. Oh. Oh, marah ke di. Beli Inguh. Ditu baru negak bareng-bareng jak pregino nah gitu. Oh. Oh, negak cang ditu kan. Udah gitu. Ling dija kaden tekane mbok toton kurenan beli Mang De ngaba kapar. Bener. Dur kapar misi kopi. Saja. Samping kopi misi ingke. Bener. Majalan lah mbok tuh. Pak Pregina, Hah? Niki wedange. Hah? Awak cang gesit tuh. Iya. Kopi jemak malu. Siup, pejan. Jan. Aw, mara jemak jani ingkoe. Hah? Misi jaya. Bener. Ini jaya apa? Oh. Aw, mara tekep ke dia aja. Hah? Meh kembung apa ibu tuh? Maksud ci, adi kapem nai buk jemak ci. Ane ngemang apem, jaya apem yen. Ibu itu. Kurenan Mang De. Bener. Berarti kan apem Bu Mang De. Nggih. Patut. Ada. Bong apa mbok eh? Jeneng sih. Cuma lén tu. Au. Kalau cang nak merasa mutang dini di griya. Ada gitu. Au. Panak cang mabayuh. Dini puput di griya. Di griya. Au. Begitu cang ngelah anak odah. Benar. Suba mbok pengalin masih. Almarhum. Dini di griya, artinya metempung. Metempung ngaben masal. Memukur. Nitip. Nitip apa? Oh, di griya nitip. Aing metempung. Tempung engken? Artinya pung gitu, pakne pung, pung. Sing maksudnya bapan ci. Sing kak eh. Kak eh di. Ah, kayangnya cang rencana yen ke Gugu nganten bin ke cepok nyemak gaé di griya. Nunas di griya. Ini carane jeg di griya aja oyong ibu sekalian tuh. Ah, sing cocok. Sing ada usaha aja hidup ci ngabenang rerama ci nitip. Ngotonin panak nitip, kaya ngae nak nitip. Yen sing cara cang anggon nyama dini di griya, raga kal ngapik griya nyen kolorin. Sing apik adan ci meratin ci adan itu. Meratin nyen. Menang bedik-bedik ke griya, bedik-bedik ke griya, ke griya ngapa bedik-bedik? Gula bedik, baas bedik, pejati bedik, dupa bedik, itu ada nak bedik-bedik ke griya, bedik-bedik ke griya, ya ke griya kok bedik-bedik. Artinya pang, artinya raga bakti ke nanggan semeton griya eh. Oh, begitu. Oh, kayang ni ke Gugu cang nganten cepok ke nyemak gaé di griya, uling makalan-kalan. Griya. Mawidi-widanan. Griya. Langsung betul kayang ngaben, memukur, cepok ngelinggih. Kene nak mumpung kulkase prai cepok. Eh, sing. Oyong, Den. Oyong, Den. Sing bani. Dicoba, coba, ken. Aing do. Mak bani kan nyikut kan lebih gampang. Aing do. Dalem tunang cang ling. Eh, ngelah tunangan. Lah, iya nane kene-kene tunangane sorohane kene-kene kan, Bro. Oh. Sing. Iya tunang cang jegeg. Serius? Au, patuh opine no. Apa? Bodi opine magending nak ngigel. Oh. Sekan. Au. Magending. Au. Ngigel. Ah, ngigel, ngigel apa? Yen cang magending nak ngigel kan yen ada nu ngupah di panggung. Ah. Yen tunang cang len. Engken. Magending nak ngigel. Dija? Dija aja ada punyan kayu gede misi masaput poleng ditu, ia magending nak ngigel. Oh, tu kene adan tu. Engken. Miring. Sing ja miring. Engken. Agak 87-an lah, Dik. Oh. Kalau suud cang tu. Engken. Jani ngelah cang tunangan baru. Oh, liu lah tunangan. Oh, janda no. Oh, janda udah iya. Cang kan duda. Bener. Ketemu janda, janda kan luung. Oh, janda anak satu. Janda anak satu. Oh, kalau saja anaknya bapensiunan ABRI. Ni yang ngoto nah. Nah. Oh, apa anaknya pensiunan ABRI? Oh. ABRI kengken. Panaknya pensiunan ABRI kengken nah ini. Bu panaknya pensiunan ABRI, memen sing pensiunan delemo adane. Yen tu juang cang, dijamin sugih. Maksud ci? Si malu nganten, ada jamu medengokan, saja. Man kopi gula. Bener. Selakin wit 3 bulan mati, yen paman kopi gula. Eh, ci ngalih kurenan, naon ci bisnis, kuren ci mati, sendiri gitu. Aing, tapi artinya malam ini, raga sambil mengenang keberadaan beliau. Bener. Kakiang. Tu kakiang. Au, cang nak kok bang ini, tetuek-tetuek dini. Oh, gitu. Au, sampai ada cang lah nyama nu dadi tukang sound tu. Patuh kene awak ni. Sing dadi cenik awak, Dik. Ai, yen cenik cang kadén gelem. Sing cang ngelah nyama kene, awakne gede kene, bilang manjus ya ngeling. Maksudnya? Ngeling ya manjus. Adi ngeling? Mak anduk. Mak sabun. Oh, bukan ganti kamar mandi. Mau gending ya? La, la, la. Mesabun tadi ni. La, la, la. Pas tuun bengeling ya. Iya. Sing tepuk. Apa nih? Engkau pakai basah. Sing ya, ada undang ngeling gitu. Diapin cang mokoh tuh, yang penting cang sehat, cang nak bemanten diet. Diet. Oh, pang telu cang diet, kok pang telu gagal. Adi bisa. Ada nih ngoren diet, kone minum air terus kapahin makan diet. Terus cang minum air. Terus minum. Sing nyak berat. Mokoh-mokohan cang. Ternyata cang kena tipu. Adi tipu. Be paus di pasih ngoyong, liu je minum ya sing berat-berat. Paus ajak ci mesai. Mado kone sayur-sayuran, liu makan sayur, dong ngajeng sayuran makan, penting. Dong makan daging, makan sayur, terus cang makan sayur. Sehat. Sing nyak berat. Adi sing. Terus cang mokoh-mokohan. Ternyata cang kena ulu-ulu. Biyen kena ulu-ulu. Oh, tu gajah mokoh-mokohan ngamah sayur sing berat-berat. Terakhir ada nang ngorahin cang sebelum nyoba. Nguh. Adi itu. Sunlight kon inem. Ah. Iya, karena di Sunlight tu semua tertera. Enggak. Meminum Sunlight ini, memakai Sunlight ini menghilangkan lemak yang membandel dalam tubuh. Deh. Enggak. Tu lemak di piring, sing lemak di basang. Yo, bocah sebenarnya nyoba. Kalau cang saja. Bung ilang lemak cang, atman cang ilang walunan. Tuh benyain. Tuh kan dokter kemudian. Oh. Cang dugas gelem tuh ke dokter si sadin cang bungut dokter. Iya. Cang gelem. Oh. Masan ujan angin kéné, lek bayu. Bener. Ke dokter cang. Udah dija. Dokter umum di puskesmas. Oh. Begitu periksa nih cang. Oh, sing engkén, Pak. Oh. Pak nih mungkin kecapean. Oh. Tolong banyak-banyak minum nah. Ongkon minum. Ao pang énggal tuun panas é. Bener. Oh, artinya banyak-banyak minum pang ion tubuh pang kembali. Oh. Seken. Oh, liu ci minum. Kat jumah minum cang. Oh. Arak beli cang 2 liter. Bir beli cang duang krat. Tuh sing ci nyegeran tuh memunyah adané. Tuak beli cang agalon. Astungkara suweta. Sehat ci. Apa ngamar di rumah sakit? Cing ningahan petan dokter sing bisa. Itu. Minum banyak tuh artinya minum yéh banyakin. Yang manis sakit sipin belum do minum yéh. Adi gitu. Lengis gas beli tunjel iban ci. Rumusan té itu. Jadi kéné né berpikir, iraga ngaturan ayah dini. Au. Nah, jadi iraga pada mau diwani timpal-timpal lo ya, Lé. Timpal-timpal lo ya. Oh, ija lakon sengap nih ngajak. Pang ada acara kon nabdaban karya nih di griya. Kepisan banding ayah di griya. Ané istri-istri apa jani kal dum-dum. Wah, jani gaé, Pak Khadijah ini istri-istri di perantenan, di puaregan, sing jacang pada nyangro apa kuangan dedaging yadnya nih pang jangkep. Au. Iya, nak ada kuang-kuangan, ciak cang. Bener, aja sengap ini sih. Au. Celakun sengap nih. Ngap, ngap. Ku. Nah, jadi lah, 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 lah. Au. Alih di palu lu, alih nyamo-nyamo nih. Masih kasih apa? Yuk. Li. No. Oh. Engkén. Engkén. Mara ida lebar di griya. Au. Né ada atma jalan-jalan. Kan orang ci atma. Oh, ci sing atma nih. Sing. Apa? Lelakut. Dija ada lelakut di griya. Cang luungan lelakut. Aduh, warnané tuh. Engkén. Engkén. Warna karpet jawaran bais nih. Ci bes menghina, yén cang ninggalin yo lén. Engkén. Indonesia banget. Apa tuh? Maksud ci? Au. Terdiri dari banyak warna. Warnané? Ah. Oh. Limané badeng. Hah? Bajuné putih. Hah? Muané barak. Hah? Indonesia seharusnya seperti ini. Iya. Walaupun banyak warna. Punya warna partai harus bersatu untuk membangun Indonesia. Benar. Ah. Nyak luung munyin ci. Oh. Tapi cang jejeh nepukané tuan ci. Engkén. Iya. Nah, pantasné matampah ya. Tujang dini polona ngoyong céléng. Apa kadén ci nyaman cai? Céléng. Cén. Ngawak ngorang céléng. Yén kéné, oh, gedé, awas sing céléng. Apa? Penyu. Patuh. Sing penyu. Apa? Yén cang sing céléng. Sing céléng ci. Sampi. Oh, sampi. Sampi. Mun yén sampi cang bisa. Engkén. Sampi nu engkén tuh. Sampi mokoh. Oh, sampi mokoh. Mun yén kambing bisa masih. Oh, iya, mun yén kambing. Mun yén kambing. Yén kambing mokoh lén mun yén ngoh. Yén kambing mokoh. Mbé. Oh, kambing mokoh. Mokoh. Mbé. Oh. Yén kambing berak. Pé. Adi pé. Jorok sekali kamu ya, masa gitu kamu kalau nggak boleh lah, gimana kamu ngelari di griya nih, nggak boleh bilang gitu. Apa nih jorok? Tuh kan yang orang Iya, matakon kéngkén munyin sampi nih, Bu. Munyin kambing mokoh. Mbé. Kambing berak. Pé. Cenik basang kambing. Wireh. Oh, cenik basang kambing. Ah. Déwa Ratu. Oh, nil luungan nih kok. Cén. Nil mar teko nih. Dadua sing luung. Adi sing orang sih. Bencong kok dadua. Kok ada bencong. Orang bencong, orang bencong. Sing bencong, ini mirip percaya cang bencong. Ini cewek. Mana? Oh, cewek. Iya, tadi cewek. Yang saya cewek. Kamu. Iya. Kulo tidak ngimbang. Wek. Siapa rumahnya di mana? Sing gitu. Maksudnya? Siapa rumahnya? Siapa namanya? Siapa namanya? Ya Rempong. Ya Rempong. Ya. Ya Rempong. Ya. Gimana sih? Keren kulit gimana? Cewek. Eh, kamu harus jaga ke diri ya, kalau Cewek. Kok harga ke diri? Apa? Adi bisa dijo jitnya dijo. Sing jo, nak belum kene, nang jit ngerti ada aneh lo. Jit ngerti kéngkén. Ngerti, Cit? Kan model jit ngerti dah. Nih, itu kemudian idang hijau aku ini. Oh, cewek. Jit, jit. Iya. Ké dari mana? Dari Tabanan. Oké, dari Tabanan. Tumben ké ke sini ya? Iya. Iya, Kle, aku baru lihat kamu, no. Tumben aku lihat demo cara kamu di sini. Iya, apa tuh? Di pasar. Halo, halo. Adi, halo. Buka kan aplikasi ijo, bakat sekitar dini, bek. Aplikasi ijo apa? Maksudnya? WA. WA. Sing aplikasi ijo. Apa tuh? Né Pak Pecalang buka tak kon nawang yo. Apa tuh? Apa, Pak? MiChat gitu, Pak. MiChat. Ini mana ya aku punya MiChat, iya. Kawan aja. Iya, masa juga gini kalau MiChat, ih, sorry ya, Mas. Sing, sing demen. Sing nganggon MiChat ke rempong. Engkén. Langsung mesen biasanya. Di mi kéné yo pesen mi kober. Kan menyambung MiChat ya mi kober. Ijang ya sih. Yén to nyakné di, ada di mi kober. Cén. To nyakné. Adi bisa. Oh, persis cara udang rambutan. Bes ruadan, Ci. Apa rasi, Sang? Udang rambutan. Udang rambutan. Oh. Yang cara ci? Cang. Ah? Lén. Apa? Es pocong. Sing. Apa? Nyak cara dentik-dentik nah tu. Apa tu? Dangap-dangap. Nyén. Ci, dangap, dangap-dangap. Ah. Sorry. Cang orang dangap-dangap sing. Mah? Karena cenikan bendik. Apa? Panak dangap-dangap. Anak ini jadi sing karo raga, raga ngerayu malah. Ah, rayunan Gusti Ayu. Rayunan, rayu gitu. Ah, rayu. Kita kasih lagu. Ah, kasih lagu. Lagunya Dek Uli. Heeh. Bersama, ya, namanya, ya, duet tuh. Sama. Ané kéngkén. Ané beli kadék. Oh, sing Dek Uli. Apa? Ikéné ngelato. Iya. Ané kéné. Beli, beli kadék saja beli ngalih sunah. Senang tinggalé sunah. Sing dadi. Beli, beli kadék saja beli ngalih MiChat. Ngawang. Ci besi besi ngalih MiChat. Oh, sira ratu di biorengan gitu. Kemudian. Tuh Mas Santi tuh. Ayo, Ray. Beli, beli kadék saja beli jani singa. Sing ada ngayahin tuak idup padidian. Ilang peteng apa ké sing kedinginan. Krana beli tu sing ayahin kurenan. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ada jengewalek mara beli buka kéné. Beli anak wani pasti jelas kesepian. Payu gedé nanging sing ada tujuan. Kena gedé nanging sing ada sasaran. Alian beli sambuk, alian Adi sambuk. Apa? Alian beli saput. Oh, alian beli saput, alian beli saput, alian beli saput. Saput ané kéngkén demenin beli. Ané benang melakar aji bulu anget gati. Sing kéto. Saput ané melakar ban beludru. Oh, beludru. Beludru. Saput ané melakar ban beludru anget gati. Ané ada tukang saput tiangé. Abdi sing bani suwiré saput iluhé imitasi. Adi imitasi. Emang saput nyi sing apa saput ya dua? Ngapa sih? Yén cewek-cewek, ibu-ibu istri sing apa saput, yén nyi sing saput. Kenapa? Apa? Galeng guling apa nyi? Adi gitu. Sing ada galeng guling. Bisa-bisa lecek sabut ila ban beli. Lecek-lecek gigis anu dadi terike. Ukuran ci to. Ukuran cang. Ukuran ci. Gedénan bini. Nggih. Bisa-bisa lonot sabut ila ban beli. Lonot-lonot gigis anu dadi getepe. Bisa-bisa leber sabut ila ban beli. Ya leber kayaknya, Rai. Leber-leber gigis anu dadi jaite. Bisa-bisa sabut ila. Apa, Jo? Yén mungkin gitu, ya. To kebungan adané. Bisa-bisa rograk sabut ila ban beli. Rograk, Gusti Ayu. Ya, rograk, rograk gigis anu dadi obrase. Bisa-bisa amoring acintya sabut ila ban beli. Adi amor acintya? Yén suba amor aring acintya, linggihan di rong telu. Ya to. Yén né linggihan, idang linggihan. Cén. Ya, bisa, sing idang. Sing idang linggih. Sing idang. Ya, nak suba sing nu, bakal malinggih di rong telu, ba pasti to, wi. Ah, bener. Né nyaman cang ba sekolah di kepemangkuan, beng pasti sing idang né. Sing idang. Adi bisa sing idang? Yén jani di rong telu to ada di rong telu to. Ada linggih bapanta, bapanta, ibunta, ibunta. Bener. Tengah ida pertanyaan guru. Ida pertanyaan guru. Nah, yén ibunta to nak luh. Nak luh, nak mukangan istri. Pradana. Yén di bapanta to nak muani. Nak muani. Purusa. Nah, yén nyi lantas mati. Yén cang? Dija linggihan? Yé, di samping kén cang kanopi. Oh, yang nyi kanopi? Apa yang nyi to? Béncong to. To kan baru keneh nyi gén misi béncong to. Mani lantas tatkala nedunan meluasan nyi lantas kéngkén? Kéngkén? Emang beli nawang? Siapa yang manggil Eka? Kita bungut. Oh, enggak, nih, udah ada kedinginan. Sedakep gitu. Kulit beking apa sih? Nak sing maan mik. Sing maan mik. Bang nemik nyama sing maan mik. Oh, bener. Dalem nani. Nah, budaning jagat Tabanan Bapak Wakil Bupati gagal jurusan wénten amatra saking semeton riki ring Denpasar jurusan. Ngomong! Nggih, kedané sareng sami. Sampun milih tiangé. Kalah tiang, ya. Nah, nah, dodo sangedané. Ajan apa sebenarnya sing kéngkén, ajan? Sangedané. Nah, pejalan. Di dalam pertarungan to ada kalah, ada menang. Yén suba raga diapin kalah, ketika kita sudah berani berperang, kita namanya kesatria, sesatria sujati. Yang penting bani tampil, benar. Adi cil. Ada, ada, ada. Aduh, nah, susus. Sorry. Sorry. Eh, batasnya jejak gajah. Sorry, Ngap, sorry. Aduh. Enggak. Kéngkén, aduh, aduh. Aduh, dija nyi meli kaos kaki? Kéné aji kaos kaki. Pas perawatan, saya orang kaos kaki. Kulit tadi. Eh, nak orang kéné pakai sake ya, lengah. Oh, batis dong. Apa kadén? Coh, ja meleset uling muannya. Adi meleset, kayaknya masih belum ya, jegég cantik. Ah, jegég. Kudang-kudang kilo lahang tepung terigu anggon molpol bungut gitu. Adinya kedas. Kira orang tepung terigu? Tuh. Sing tepung terigu. Apa tuh? Panilek. Oh gitu. Aha. Meh, nu madagang pacah. Nu. Kuda kilo jadi? Duang asa. Dija, dija madagang? Pekan Bao, eh. Oh, nggih, seperti sami udah bertanding, ngalih bunga pacah niki hubungi niki lengkap niki ngadep pacah, ngadep umah, kita ngadep tegal, warisan kan lengkap ngadep, oh. Udah umah ada. Dija ada. Mené tuh. Nah, dagang bunga ujang ada umah. Ada umah, ada warisan jeneng ci ya. Ini jadi. Sarana. Oh, kadén ci cara iban ci ya. Ci telah umah ci adep, ci telah waris ci adep ci ya. Anggon ci ban nyalon. Cang ternyata gagal pelon ci ya. Cang dalam hidup sing taén kal makeneh ngadep umah atau apa buin ngadep warisan. Adi sing? Sing lah tuh. Oh gitu. Sing lah warisan. Cang terakhir né ibi bakat pikirin tu. Tanah do dumahin nu bin 2,5 hektar tu pan adep. Pembeli bo cocok, harga bo cocok. Langsung deal. Sing idang deal. Adi sing. Ané ngelah nyén kadén. Cing utang gelah pisaka né. Menak tu dulu dumah itu, bo masisa nyén ngelah tanah ini gitu kan. Bukan ada pembeli ini di 1 juta per hari cocok, Pak. Cocok gitu. Pembeli bo ada, harga bo cocok, tanah bo cocokin. Ané ngelah bo sing tawang. Artiné lu medagang bunga. Dagang bunga. Lengkap. Dot carané medagang bunga pang nyak énggal sugih. Kéngkén carané? Coba kali. Pastikan bunga itu memang fresh dari, artinya tongos memula. Heeh, benar. Pang segar. Pang segar. Metik né, metik né. Mara metik, pastikan tu. Benar. Yang kedua, harga pasaran. Harga pasaran. Yén anjlok, yén anjlok, langsung kayang tanah memula tu adep énggal sugih. Itu sing solusi ada. Sing solusi. Ini cara solusi yang paling luwung. Ah, oke, oke. Ngelah punya pacak. Ah, ngelah. Misi pandan arum. Misi pandan arum. Tempelang tu yang nyidang di samping ini punya nyuh gading. Oh, nyuh gading. Oh, nyuh gading. Ah, apa ya, kéngkén? Itu di samping ini beten-beten punya nyuh tu jangin punya pangi. Pangi. Oh, pangi jangin. Begitu jangin tingkih. Jangin tingkih. Oh, pang cepok medagang. Benar. Daksina adep ngalap nyuh ada. Ada. Mai celekontong né ada. Ada. Begitu pangi né misi. Benar. Tingkih misi. Misi. Bu kembang rampe misi. Misi. Begitu jangin di belakang né kandang siap. Heeh. Mataluh wé. Oh, mataluh. Oh. Siap itu. Siap, mataluh. Bedéné jangin bébék. Jangin bébék. Yén daksina, jangin taluh bébék. Taluh bébék. Oh, begitu sing laku-laku, bangai bangbang di samping né. Bak tujuan bangbang, eh? Tanem ibuné. Menonyo usaha sing nyandang-nyandang jemak tu medagang koné kema bunga pacah sing payu. Sing payu. Ada kembang rampe sing payu. Karena jani lu kembang rampe tu mawarna jani. Mawarna. Ah, mawarna. Mula jaman tu jani. Sing cocok. Tu nganggo gitu. Sing cocok maksud beliau. Iya, ci nawang kurenan cang, eh. Kéngkén. Kurenan cang kurenan kawehan kramané. Heeh. Mulai punya nyuwun. Benar. Nyuwun sok. Nyuwun sok. Misi canang sari, misi canang sari, kembang rampe mawarna. Hujan di jalan. Hujan. Jeg meliah warna gadang. Warna gadang. Jeg kurenan cangé cara buta ijo di jalan ini. Ah, banjar kawehan bisa langsung bubar sulinggih makecog oleh. Eh, yang masih ngadep bunga. Oh, ngadep bunga masih. Ah, ngadep bunga di Pekan Badung. Oh, Pekan Badung. Aduh. Mémé. Aduh, jelema hidup. Nyak, nyak. Tuh, Déwa Ratu. Eh, yang ngadep bunga di Pekan Badung, ah. Di Pekan Badung. Bunga. Bunga apa? Bunga kéné. Bunga apa? Gitu. Bunga kéné gitu apa? Hah? Dija mana angkin nungkak basangé ngenah no. Engkén masang angkin? Sing masang angkin tu ané pas, pangepas. Eh, Jan, yang ngangon angkin tu pang sing sinah basang tuunan angkiné nak, eh. Nak sing iya ngelah pakaian itu. Oh. Nak sing iya ngelah pakaian itu, kemudian pakaian sing cing lah pakaian. Deh, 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 coba balik, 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 adat. Midora tu tali rapia. Eh, ada ke muka kan? Ada ke muka. Ci masebang seksi. Tapi yang kéné alih perbandingan di Pekan Badung. Iya. Ah, alih di Pekan, di Gunung Raung. Né kéné liu. Dija? Di Gunung Raung tu ada jalan Gunung Raung. Anu kéné. Apa tu? Nangko nasak wadah kampil. Kembung bilah picik belék. Eh, kamu bisanya apa? Kamu bisa. Bisa ngigel. Sing ngigel apa? Ngigel. Ah, ngigel, ngigel kawa-kawa tu. Hah? Kawa-kawa apa? Sing ada Nyoman. Ané nong nang ning nang nong ning nong nek. Bengong kan ibu bengong kan. Begamel lah. Begamel, begamel. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Udah, ayo. Ah, iklan apa tu? Manuk rawa. Sing manuk rawa tu. Apa? Kalkun rawa. Adi kalkun. Yén manuk tu kan luung. Ah, benar. Manuk rawa, moné gedé. Iya ada manuk moné kalkun. Eh, nyonyok yang kena. Eh, lah adi di griya. Lah adi di griya né. Nak di griya ngayah sing dadi ngawag-awag. Né, cek cengoto. Kenapa ajak cang ci ngayah di griya? Oh, karena cang sing ngelah gaé. Sing kéto. Kéngkén? Bakti ring Ida Betara, bakti ring Ida Betara Katiang, bagian daripada konsep pamargin sarasrati. Dadi cang bakti kén Ida sampun lebar. Dadi. Nah, Ida sing kenal ajak Ida tuh. Men ci kenal ajak Betara. Sing. Kemudian ci ngaturang canang tiap hari. Oh, apin pun cang sing kenal, dadi cang bakti ajak Ida. Dadi, di dini ci sing bakti lewat ci ke jalan, nepuk ci kayu gedé, baktinin ci kayu gedé, kayu ja baktinin ci, ci kenal ajak né mamula kayu tuh. Sing. Tawang ci né malinggih di kayu tuh. Apa ja ngujang sing ngaturang permén itu memang né sing berat igen. Oh, nak cang ngaturang permén gara-gara kéné. Kan makelo sing ngaturang permén. Dundun cang. Kéngkén? Permén, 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 permén. Tawang bisa. Kéngkén? Iya, magaé dadi satpam. Oh, dadi satpam. Di BRI. Bener. Begitu. Kan magaé peteng-peteng. Di belakang kantor BRI ada sumur. Oh, ada sumur. Misi punyan kayu, pidan kayu potong. Potong. Potong punyan kayu. Naik kantor nambah ke belakang dadi dapur. Dadi dapur. Begitu kan iya magaé. Majaga peteng. Majaga peteng né. Magaé. Magaé. Sing majaga magaé. Aw. Tapi tugas jaga. Satpam. Sing majaga. Majaga. Mungkin boleh cang magaé. Magaé. Magaé apa majaga? Magaé, tapi magaé. Kono majaga, tapi satpam. Satpam. Bener. Itu tapi bidang gegaéné pules. Sing pules. Majaga nelik, majaga. Mau kacamata misi mata tuh. Kacamata. Nyaruang, nyaruang medem ada. Nyaruang medem, bidang di bank. Kenu ada permén misi air minum. Misi air minum. Bener. Begitu mulai kebijakan baru hilang permén jak air minum nih. Adi lah. Dihemat kantornya sing misi permén. Oh, Pak, sing pemorosan. Majaga peteng nih. Ah, majaga ya petengan nih. Tundun ajak anak cenik-cenik kéné, "Bangun, bangun, Om, bangun, Om, bangun, Om." Gitu, baru kipakan cenik-cenik tepuk. "Permén, permén, permén, permén." Alih tuyul. Oh, alih tuyul ya. Begitu mara pang permén, melaib tuyul. Adi tuyul melaib? Moné gedén inang. Oh, berarti tinan tuyul apa? Tapi cang éran nepukan ci. Ané iran. Ah, kelés angkin yang sejak. Yén sing sejak. Tombang pengangon ngerepot, ngerepot kéné. Ten ci ninga munyi kerambitan. Apa? Kéngkén? Coba kelés angkin set. Iya, lagu kan kerambitan. Saut. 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 Ya, jadi cuma ada aja lumrah. Saut, jadi set. Set. Bé, walé ci munyi cang. Cuma ci takon didi kalian ci luung. Eh, ijazah lakon sengap. Awang, sing, awang apa sing? Ketimbang jumah ci caru tuh, ngangon siap, siap biing ijo, siap biing ijo. Lo lek-lek siap biing ijo. Yén siap biing, biing, yén ijo, ijo, siap biing ijo, siap berumbun ijo, siap berumbun ijo. Ada siap berumbun kono ijo. Wahai kamu semeton Tabanan, berusahalah bersatu dalam kemajemukan. Sing ngidang bersatu, sing ngidang bersatu. Mau kalah. Walaupun kalah, yang penting semangat untuk membangun kebersamaan dan bekerja sama tetap terjaga. Ai, Gedé Parno dah. Ya? Gedé Parno. Parno, Parno, Parno. Parno. Gedénya? Parno. Oh, Gedé Parno. Tuh, ya. Konsepnya makanya ngayah peteng ni kita. Iraga mumpung ngelah, ci ngelah grup, jak cang ci tangkil mai. Benar. Mani kayang ni ada karya, bin. Bin ngayah. Oh, kayang ada karya. Kayang ada, tapi yén jani né ngayah nggak? Ngayah man pada samas. Oh, man pada samas. Samas, liku samas. 400, 400. Samas, samas, liu samas tuh. Né bu man samas. Samas, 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 samas. Berarti 2 juta tuh. Hah? Samas, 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 2 juta. Samas. Samas kéngkén. Samas kéngkén. Sama sekali sing mana ngayah nih. Oke, tuh. Yén ci ngalih gaé, da mai lah. Da mai. Heeh. Di tongos lén ngalih gaé, dini apa né alih? Apa? Pangrastiti né alih, alih gumati apa né kamargiang yadnya. Oke, gitu. Makana ngencah ya. Oh, mau kita ngencah sih. Oh. Eh, yén ngencah menjap di belakang, da di lot griya nah. Tadi itu. Sangat sajan itu. Maksudnya? Cang liwat mara ditu. Hah? Tuh, ajan di griya aksara suci liu ditu aksara mang misi. Mang. Maksudnya? Mangsit. Nah, cang orain saking guru kénak yén di ditu ngencah nyak WC umum dah gitu ya. Oh, WC umum. Umum, lemah ditu ngencah, kuduk ditu ngencah gitu. Terus sing WC umum tuh nak tongos sing tongos ngencah, kamu ngencah tuh. Kan sing pancuran yang cara jani kéné. Ah, kéngkén carane yang ngencah di nak lo nih. Ya ngencah langsung cang ibu negak kan belus nyanan. Hah? Begitu. Jani ibu belus no. Bu belus. Coba aja balikin. Ah. Halo, cara adan situ. Cang inare nak lo seken cerenyi potongane jak buka cah sing nafsu. Aduh gitu. Nah, anggap kan yang dia dimbi. Wih. Diah nyén? Diah nyén? Diah Dimbi. Aduh, sing nyak né. Kuren Bima. Diah Dimbi ada. Nyak né sing. Jadi gini. Kéngkén, Beli? Nyi Luh ba nawang kal ada yadnya di griya. Benar. Ida Betara Kakiang kal upacara. Yang sing ngidang ayah, yang mén. Nah, yén nyi mén sing ngidang ka griya, kanggoang di pawaregan masak tulungin. Oh, iya, nak mén tadi masak. Nah, iya, jumah cang nak mén ngujang sing dadi, Pak. Mé, jumah cang to nak mén ka pura sing dadi. Ka pura sing dadi. Biasa. Jumah cia. Biasa. Mén kéngkén? Mén Gedé, Mén Putu, biasa ka pura. To ada jelema adané. Sing ngidang ayah, ngidang ba nyama gaé milah-milah, ngelah pipis, punia aturang. Oh, punia aturang. Sing ngelah pipis, sing ngidang ayah, ngelah tegal wau uling Tabanan, wau uling di apa adané di Badung, ngelah bunga pacah, ngelah tegal busung bunga pacah. Tuh, aturang. Hasil tegal ya aturang. Iya, dah, tuh. Jani, tadi jani sineb bondres. Makanya ngencayang, Po. Lu mau sing sabaran. Ngalin. Wah, suba kéné yo. Kéngkén? Makanya pesu. Oh, ngemuk-muk. Resem bungut. Resem ya bungut nih. Begitu nomplok bungut sih. Jadi gini, jadi gini. Nomplok bungut jangan di satu. Ah, pokoknya jadi gini. Kéngkén? Jani né ajak Onyo suba maan ngaturang ayah. Yang penting bin mani masih ada kal ngaturang ayah. Benar. Bin mani ada wayang cengblong. Bija. Wayang cengblong. Di Blayu. Wayang cengblong. Di Blayu. Tuh, umahné ditu lengah. Kayang, kayang kéné ya, apa adané upacara penglantur cengblong. Cengblong. Oh, setelah tontonan ada masih kal drama gong. Drama gong. Lengkap ada. Di ini drama gongnya? Di YouTube. Nah, jani lan mau pamit. Jani lan kanggoang malu moné, nyai, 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 siapang ragané, cai masih kéto, pang ada pakemit di Sarén, oh, pesantiané, pesantian. Apa aja benar ya, ya, jemak jadi pada-pada. Oh, inggih, Ratu dané semeton titiang sareng sami para keluarga, kirang langkung ayah titiang ring Ida Betara Kakiang, titiang nglungsur geng pangampura. Pinunas titiang ring semeton sareng sami ngiring raket iraga masemeton, napi sané prasida ngambil, ngiring ngambil sareng-sareng gumanti sida labda karya sidaning don yadnya iriki ring Griya Agung Prapat. Titiang, Krecek Poléng, Golden Sengap. Titiang Kamu. Tiang Gerembong. Titiang Désak Rai. Titiang Yaningu. Ah, kasarengin antuk Nono Keyboard. Dan Sanggar Suara Asmara Laya Banjar Jakarta Tanggo Diti nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Santi. Dan,